Maiteípa, maiteípa, mba'éichapa hína, mba'éichapa oryke'ykuéra, mba'éichapa che pehẽnguekuéra Yahshua pegua, maymáva pejeroviáva Yahweh-re ha pejerovia ita'ýra Yahoshua HaMashiach-re ha peguerekóva hína pe iñe'ẽ, upe iñe'ẽpota, imandamiénto pene korasõ mba'etekói hína oĩ pio la pene korasõme hína pe mandamiénto. Maiteípa, péa ha'e jýma pene angirũ penemomarãva Roet Emilio Vázquez, péa ko programa hérava hína. Ka'ay ha tora! Hihi! Pevy'áke, pevy'áke pe jepepy, pe sapukái, pembovíva jagueréra, aníena peheja pe problema pende reko ipyvýpe, peẽ peguereko pe problema pende pyvýpe. Ag̃aite pemongu'ipáta upéva, pejapóta chugui ladrillo, héẽ, pejapóta chugui escalera pejupi hag̃ua, héẽ, igustovehápe, pejupi hag̃ua de nivel, upearãko ko'ã problema. Ndéko ehecha la problema ou hína. Rejeprepara porã ndéma oĩ, pórke nde evenséta hína, nde, nde upéva nde pokatúta hese hína. Ha angaite upéva pe provléma eipokapaite, ehuguapaitéta hese, ha'e ndohugamo'ãi nderehe, nde ehuguapaitéta hese, ha eipoka vove osẽta chugui peteĩ tykuere héra solución, aprendizaje ha bendición. Aleluya! Jaha rei atu hese roĩta ja'u kóko ka'ay ha tora ñañepyrũ péicha hína, aníke pene peñakãity chehegui hína, pejerovia mbaretéke. Aníke pende pepo kangy lo oĩta. Héẽ, fuerza, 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 mbarete, mbarete, mbarete. Héẽ. Ah, ja'u kóko ka'aymi. Péicha ñañoanima lo uno a lo otro. Héẽ, ja ora mbaretékena ojohe, compañero. Sí, compañeros y compañeras, he'i político. Oĩetéma ryke'ýma 595 985 162 975 hína ñane pumbyry popegua ikatu hag̃uáicha pembo'u la pene ñe'ẽmi, pehaimi che una cosita, perekóramo pe mba'e jeruresemi ajáguepe ha pejevalesérõ péa ko oñe'ẽva pendendie hínare, peipotáramo añembo'e pendendie, ajapo oración pende favorpe, peikuaáma la número upéicha. Sí, jareko vigilia, oración, ayuno, sí. Agradecido, sí, por supuesto. Jaagradecepaite. Aguyje, oye, orekóva pe confianza pe ñanderehe avei ha omombe'úva ñande la icositami, hogapypegua, ivida privada, umi ojeruréva consejo. Ha ñapytyvõko hína. Ñapytyvõko hína ha ko'ag̃aite pe Yahweh ojapo iñe'ẽkuaa he'i ojapo maravilla, hace maravilla he'i. Techapyrã tuicha mba'éva hína, maravilla ojapo. Ha jajeroviánte ha ko ryke'y ha ha'ehaguéicha peteĩ kuñakaraimípe ejapóneva peteĩ compromiso Yahweh-ndi. Por lo menos eñekompromete ha ekumpli hag̃ua pe los diez mandamientos ha péi katu ejerovia hese ha eñepyrũ hag̃ua upéva. Ha péva katu ha'e ojapóta la obra ha péi nde eikuaátama esegírõ chupe mba'e mba'épa ejapovéva. Ojapomi ha upepete opu'ãmi okueramícha. Ñakuruchĩmba ikalambrepáma hína kuri ndaikuaái mboy áñomapa oiko pe doctor ndikatuvéi. Opa mba'asy. Tesãipe oiko ko'ág̃a, pe ojapóti compromiso-gui ha ojerovia. Ha la icompromiso ndaha'éi ojapóva péicha ñe'ẽnguereíre, sino ipalabra rehe. Péa che arovia he'i, ajapóta che añeha'ãmbaitéta akumplíta los diez mandamientos he'i. Ha upéicha lo oĩta, ha oĩ la okueráva, oĩ hasýva okuera, chamígo, oĩ ojyure jeýma ñande jey hína ko'ág̃a ahecha lista-pe, aanotáma, ani pejepy'apýti. Aanotáma. Oĩ algúnore ikatúva aora ijárõ aenvia chupe la audio, oĩ algúno pepetépe ojeurehaitépe che ndéma aora. Ani peimo'ãti nda'orái hína ha aorapaite hína. Algúnope aenvia la oración, ótrope nahániri, péro oĩ peteĩ agenda ápe delante de Yahweh, ha Yahweh oikuaa upéva upe agenda, ha'e omaneha. Pepoĩmbaitéma la pende réra, pene petición. Así es que ani peñemondýi, ani peimo'ã napenái mba'e pendehe oĩmbaite. Upévarente oĩ ko pyla ha'e peẽme la peñekomunika hag̃ua. Pembo'usérõ la pende mba'e jeruremi, aorami hag̃ua hese, ajunami hag̃ua, vigilia ajapo hag̃ua, oĩetéma. Este, pembo'usérõ oñeporandumi avei, ndaipóri problema. Este, pembo'usérõ la pende jopói ofrendami, sedaká digo hebreo-gua. Ha péva javy'áta nde ai. Ha oĩrõ iporã nahániri upéicha nde ai. Ndaipóri precio ápe hína. Oĩetéma. Aguyje, si jaha hese, jaha hese Facebook-pe. Ha ndaikuaái chamígo araka'épa opáta. Yahweh he'i ha'óra. Ha ko'ág̃a ko Pastor Sergio ojapóiti hína la Facebook-pe jahupíti hína. Jaháiti hese. Aguyje chupe avei ha congregación Betel, héra la icongregación, oĩ jepi pe video-pe ahecha la inúmero peñemoĩséramo en contacto hendie avei. Pejeruremi hag̃ua chupe la video peikotevẽvérõ. Héẽ, orekopaite archivadopaite ha'e. Oĩetéma. Este, ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ha jaha hese WhatsApp-pe. Radio WhatsApp, Ka'ay ha Tora, Roed Emilio Vázquez ndive. Héẽ, ha'etéva che ndive hína ko'ápe. Nacheañóiko hína. Jahue che moirũ ita'ýra avei kóa ko tembiapópe ha roho hese. Mombyry ñag̃uahẽ. Ne'ĩraitiko ou ñande la moõgui ñag̃uahẽta. Ne'ĩraiti. Chákope og̃uahẽse lo mitã. Clorinda ha moõgui ofalta ñande este Pedro Juan Caballero. Ani ijepy'apy angaite oúta ñande noticia. Ijypyipijypýimango ñaĩhína ñapyrũpyrũma hesekuéra. Ha'etéma. Mba'éiko oĩna otra cosa opyta ñandehegui en el tintero he'írõ péva ha'e paitéma upéicha. Jaike edición número 42 vio, bárbaro, mira che he'i kurepi. Héẽ, 42. Acá estoy revisando el archivo. Edición número 42 de Ka'ay ha Torá. Ha'etéma che, héẽ, 40, 30 jahupytyse ja 40 árima. Jaikéta Gálatas capítulo 2, versículo 1 ndaikuaái moõpepa jaháta hese. Ijahápe la ñande aravo. Jareko 30, 35 al reventar 40 he'i la ikatúva jahupi la este video-pe. Ha upévaguima katu ja ndajahupivéima la Facebook, ndaipu'akavéima. Ha la upéva pe formato upéva pehendúva hína lo mitã pe Facebook-pe pehendúva hína pecherendúva hína, ndo'uiete verá la saldo. Oimérõ pejepy'apy ipuku ho'u térã nahániri, péva peteĩ formato kangy'i especial preparado para Facebook pono ho'u heta saldo. Pe Facebook ndéma la ikaru oiko ko'ág̃a oletradeapáma ñanderehe ohupipa ñanderehe la iprecio he'i amo último. Omba'i apóta. Oĩetéma. Este, chi orrecibipaitéma la isaludito mi hikuái. Héẽ. Ñamomaiteipaitéma kuri ichupekuéra. Héẽ. Ovy'a pojo'áva los si ohendu, angetete che saluda Facebook jey. Ohendupaite ha'e. Coronel Bogado guive ñande saluda. Ha ja saluda jey katu chupe. Maiteĩta pojo'áva. Cualquier momento jaháta hína Coronel Bogado-pe. Héẽ. Jareko guive ñande coordinador oĩ, oĩti pareja guive oñe coordina la reunión kuéra hína. Este Blasia Grance ha hermano Emilio Pedroso hína. Ha'ekuéra ocoordina guive hína la reunión kuéra umíva. Oĩetéma. Este, upépe la jaháina ko'ág̃a. Upépe ome'ẽ la ñande pasajerã vio. Ha jahavéne ág̃a ja oipota ha hora jaháta mombyryve hína. Ha pe ijerégui he'i aku. Oĩetéma. Este, ñañepyrũ, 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 ñañepyrũ lo mitã. Gálatas capítulo 2 jaikéta. Péa ko jaike hag̃ua ko 2 guive jatopamimíta la oñe'ẽra la ley, la obra de la ley, umi ley del pecado pe amóa jaháta chupe. Pero upearã jajapóma kuri ñane introducción'imi acerca de los documentos de la obra de la ley, he'i ahí. Outa oĩtavaicha. Alguno oñemondýicha oĩngo ra'e la documento, che mo'ã Biblia la oĩvo ra'e, sí. Mba'e che name'ẽmo'ãi peẽme najeko peheka petopa. Che atopáguinte la ha'e peẽme la oĩgui. Ha ahupígui peteĩ grupo, sí, pastor memete cristiano, pastor cristiano memete hikuái hína che. Opuru chupekuéra hína pévape, jahecháta mba'épa rosẽ ág̃a. Che elimina jepérõ hikuái. Oĩetéma. Mba'éiko el apóstol Pablo he'íta ñande hína ko'ág̃a? Ha'éko he'i pe este Gálatas capítulo 2 versículo 1-pe he'i ohasa rire pe 14 áño he'i, Aarriva'imi aha táva Jerusalénpe, chemoirũ Bernabé he'i, ha roguerahami avei este orendie Títope he'i. Ha rohóngo upépe he'i porque che arrecibi peteĩ revelación aha hag̃ua upépe. Katu hag̃uáicha añemongeta upepegua Ñandejára Yahweh rembiguáindi. Ikatu hag̃uáicha apilla aha porãpa hese hína, apia porãpa hese, ajapo porãpa hína la che rembiapo, ani ág̃a aime amba'apo ha ajapo rei, ajapo vai rei mba'e hína. Ma'ẽmína iñumildeha che. Héẽ, Sí. Upéicha he'i pe dópe. Sí, y sí, aha, sí, en privado he'i, en privado he'i. Mba'éicha hi'añohápe he'i. Aha añemongeta. Ambobe'u chupe la mba'épa la mba'épa la che ajapóva aikóvo he'i. Ha este mba'épa la che umi tetã ambuéipi oĩvape aha ha'e. Mba'eichaitépa che amog̃uahẽ la evangelio he'i. Péicha he'i. Chami karai ñe'ẽme, ko'ã ñañatende porãrã la traducciones-kuéra porque lo mitã py oimo'ã apóstol Pablo oñakontraria'imi va'ekue umi discípulo de Yahshua rehe ha ke ha'e nopenaiete hague hesekuéra ke oĩ hague ti división nahániri. Ha'eténte la upéicha po ndaha'éi la upéicha. Nde'íri oĩ ápe upéva he'i. Mba'e he'i ñande ápe karai ñe'ẽme, Luego después de catorce años subí otra vez a Jerusalén, he'i, a Jerusalén-pe hína, junto con Barnabás, he'i, ahí la héra la Barnabás la hebreo-pe, y llevé conmigo también a Tito, he'i. Pero subí de acuerdo con una revelación, y les expuse la buena noticia que estoy proclamando entre los gentiles. Esto hice en privado ante los dirigentes para asegurarme de que no corro ni he corrido en vano. Ahecha. Eh, ha'e ojupi oho Jerusalénpe oñemongeta umi discípulo-kuérandi, eh, este, sí, Yahshua discípulo-kuérandi he'i. Eh, 14 años haguépe jey he'i. Eh, Ha'éngo kuri ou chéve la revelación de Yahoshua, ja upévango ñande jatopa hína ja'ékuri pe Gálatas capítulo 1 oñepyrũ hague oñe orrecibi revelaciones pe amo. Chupe ojerrevela la ta'ýra aja. Mávapa la Yahoshua ha la imisión mba'épa la ojapo arã. Péro ndaha'éi káda rráto oaparese ha oaparese ha oaparese ha chupe la Yahshua ha he'i arã chupe mba'épa la ojapo arã. No, upearã oĩma oĩ umi ikolegakuéra aja. Umíva aĩ ha'e oñemongeta ha oinvestiga upépe ha este upa la ha'e he'íagui. Ikatu hag̃uáicha amoĩ porã ha acentra porã ha la che predikasión ani ág̃a asẽ mba'e chugui he'i. Ha oho ojapysaka Yahshua disípulore aígui. Upéva la ñantende arã hína ke ha'ekuéra oĩ hague peteĩ iñe'ẽme. Amótonte la jatopáta hína amotove peteĩ mbyky'imi oiko peteĩ jekorrehi'imi ha'e ojapo kuri, péro upéva amotove, péro upéva nde'iséi ke ha'ekuéra opyta hague dividido, no. Ani peimo'ãti apóstol Pablo ndoikuaasevéi mba'eve la umi ótro disípulo ha omba'apo iñakãrereínte, ndaipóri ápe akãrereínte ñemba'apo. Siémpre Yahweh omoĩ la dirigente, siémpre omoĩ la ekípo. Mávadipa ñaĩ arã, mávarepa jejapysakã, mávadipa jamboguata ñande. El apóstol Pablo ndaha'éi oiko iñakãrerei ha norrespetái umi ótrope ni ha'e iñarandueteivéva ni la ha'e he'íva ovaleteiha, ovaleve hague umi ótrogui. Ñande ndaja'éi upévagui ha ndaja'emo'ãi oĩ porque upéva nde'íri ñande la Bíbliape. Jahechami este pe Gálatas capítulo 1 versículo 18 pe ko he'i voi pe tres años ha'e oñeconverti haguépe, ojupi hague voi Jerusalénpe. Ha ojotopa hag̃ua ha oñemongeta hag̃ua apóstol Pedro ndive. Ha upépe ha'e opyta hague 15 días. Ha upépe ha'e he'i, ha ndajotopái umi otrokuéra ni nañe'ẽi umi otrokuéra ni añe'ẽ kuri avei este Jacobo ndi he'i. Péva ha'éva hína Yahshua hermano ndive. Ha mba'e he'i ñande la escritura upépe avei Yahshua oreko hague iñermanokuéra ra'e aja. Ha ápe ojotopa peteĩva ndive. Péro upépe he'i ñande ke upe rire jey pe tres áño ohasa rire, oñekonverti rire ha'e primera vez ojotopa hendivekuéra umi dos ndi. Upéi 14 áño haguépe ya son 17 ma hína aja. 17 áño haguépe ojupi jey hína. Ndaha'éiko, ñandéko jalee la Biblia ha ñaimo'ã apóstol Pablo ojoapykueripa ojehu chupe la kósa. No. Nde katu'i, tres áño, 14 áño, ha upépe oaprendeve oho ha'e ahí. Katupyryve oho ahí ha'e. Ha upéi he'i pe ohasa tres áño rire ha'e oho ojotopa apóstol Pedro. Ha mba'épi ha'e la oho ojapo la apóstol Pedro ndi la ma'erã ha'e oho. Mba'e oho ojapo upépe. Ha'éngo he'i pe versículo 17 capítulo 1-pe ke la ojerrevela rie chupe la ta'ýra. Ha la mba'épa ha'e la ifunción, moõpa ha'e oho arã. Ha'e he'i, No consulté enseguida con carne y sangre, penemandu'ávai. Ndaha'éi la al toque che aha aconsulta ha aporandupaite. Enseguida he'i. Péro upéi si oho oñemongeta la disípulo. Mba'ére péva che aaklarase pórke aĩ algúno ontende ontende vaía ha he'i hecháva hína la apóstol Pablo nodependéi hague la noĩri hague peteĩ ñe'ẽpe la umi ótro. No, no. Ha'ekuéra noĩri dividído la ñe'ẽpe la doctrina-pe. Ndaha'éi ke apóstol Pablo ou va'ekue ombo'e ótra doctrina ha umi disípulo ijahecháva ombo'e ótra doctrina. Cuidado, no, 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 no. Upearã, upearã apóstol Pablo oho oñe'ẽ Pédrondi. Ehecháva hína pe versículo este 18-pe. Pa tres años haguépe he'i. Oho moõikuri ha'e oñe'ẽ jey Pédrondi. Ehechami original véape he'íva ku la iconfiable vevéva ñande ñande traducción-pe he'i, aiko 18-pe, 1:18-pe. Peteĩ traducción más, más confiable hína péva ko Vine, péva la ojepuruvéva hína. Este, jahechami pe 1:18. Luego, después de tres años, subí a Jerusalén para entrevistar, na'ave la término, entrevistarme. Ha umi ótro, umi ótro kuatia jehaípe, ótro Bíbliape katu he'i subí para ver, he'i, héẽ. Como si fuera que el apóstol Pablo no, noikotevẽi oĩ consejo, noikotevẽi oĩ oporandu ha oikuaapa ha oĩ hína. Héẽ, supuestamente ko ha'e la upévape umi ótro Biblia, héẽ, ñanembotavyselénto hína la otraducía ku upévape. Ha'ete ku he'iséva ñande la apóstol Pablo ombo'e hague otra cosa. Ha'e orresivi hague ti revelación otra kosaite, ndaha'eiete la discípulo-kuéra ombo'e va'ekue, nahániri. Ndaha'éi upe la he'íva hína. Ha upévare la nde siempre jahekárõ la Biblia la oinupãvéva la ijypypevekuéra, la más original. Péichante ha'éta peẽme. Si no, ijakomplikavéta hína la ñande terminología iteírõ. Ma'ẽmína la he'íva. Después de tres años subí a Jerusalén para entrevistarme con Kefa, Pedro, y permanecí con él 15 días. Mba'éicha la entrevistarme? Ñemongeta, intercambiar palabras. Oñokonoseve he'ivéi, okomparti experiencia. Ha gua'úko apóstol Pablo noporandumo'ãi Pédrope mba'e máiko ohóta 15 día la ohóta ohecha hag̃uánte la ja, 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 jahechátarõ upe oĩháicha umi ótro versiónpe para ver he'i. Héẽ, para ver. Este, la, la ohótarõ la ohecha hag̃uánte chupe. Hembiaporã opytáta 15 día oĩmby aja. No, la palabra clave es entrevista. Mba'éicha la entrevista? Héẽ, Pe jehecha pa'ũme oĩ jey álgo, ndaha'éi la ohecha hag̃uánte, entrevista. Che aha rohecha hag̃ua, upéva vista, péro upéva pa'ũme entre jajapo jey álgo. Héẽ, ha mba'e la álgo ojapo hikuái? Ostudia oñondive he'i. Oanalisa Pedro omombe'u chupe mba'e, Pedro tres áño oiko Yahshua ndive. Mba'e tekói Pablo ko itavyete Yahshua resi ojerrevela chupegui, oikuaaseve ra'e chugui la cosa. Ahechasévo hína mba'e términopa oipuru latinoamericana. Umi ótro oipuru Reina Valera he'i para ver a Pedro he'i. Jahechami latinoamericana ndeko aikuaase upéichapa avei otradusi. Más tarde, pasado tres años, subí a Jerusalén para entrevistarme con Pedro. Ma'ẽmi vea. Mira esta, que esta traducción latinoamericana le dio en el ojo será. Ma'ẽmi, entrevistarme. Reina Valera pe jeýma jareko, a ver, he'i. Ohóte ohecha chupe. Mba'éiko ohóta oñe'ẽ hendive. Ha'éko ohechánte chupe. No, entrevista, amigo. Mba'etekóta la jarekovérõ la texto más oñemba'apovéva, ojerrevisavéva, ojedescubríva ohóvo, más actualizadovéiko mba'e. Amáke ja ojerrevisa ko ojekorregípy ko'ág̃a la ojapo porãséva nga'u la tembiapo. La odefendeséva la ha'e he'iséva katu la ibiblia opyta péichante. Péichante oheja, okorregíri mba'eve. Ka'ay ha Torá, con el Roe de Emilio Vázquez. Ha'etéma. Péicha jajapo porque Radio Guasa rupive ñanerendu ryke'ykuéra opa rupiete Ka'ay ha Torá, Roe de Emilio Vázquez ndive. Ha'éma. Radio gua'u ohendu Oĩetéma upéicha. Ko'ág̃a jaepilláma aja apóstol Pablo ojupi hague ra'e oho oñemongeta hag̃ua ikatu hag̃uáicha oikuaave. Ha avei ha'e omombe'u Pedro umíave mba'éichapa ha'e omba'apo hína. Héẽ. Ha la ikatu hag̃uáicha Pedro umíva mba'e ani enemigo omba'apo ha he'i og̃uahẽ Pédrope la noticia mba'e la ha'e omombe'uha otra cosa, ojapoha otra cosa. Pono enemigo ojapo pa'ũngy, mba'ajupa, división. Héẽ. Famoso upéva. Mira jeko fulano oime he'i péicha ojapo, péicha ojapo, amóicha ojapo, kóicha cháke ko upéva ndaipóri la audio ni video, ni teléfono. Héẽ, lo mitã he'íva nde jaháke upéva por carta ou nde ha nderekói evidencia ko'ág̃a ngo ikatu lo mitã orukapa nde video, audio entero ha ndaikatúima oñenega. Upépe no. Upépe katu carta'i oúva nde tres mésepe mba'e og̃uahẽ hína. Héẽ, upeichahái ág̃a no noĩta no Ndojokói onde tapére la cartero-pe osakea mba'e upépe ja he'úma úle. No, no va a llegar ni una carta. Pero, ápe jahecháma hína que ha'e ou oñemongeta ikatu hag̃uáicha umi otro oikuaa que ha'e ndohoiha he'i otra cosa. Porque penemandu'ápa pe ñañemongeta hag̃ua otro evangelio he'i hag̃ua capítulo 1 versículo 6-pe. Porque oje'éma ipyhese la ha'e opredikaha otro evangelio, pues ha'e he'i no. La che ore ropredikárõ otra cosa umi opredikáva umi otro discípulo, héẽ. Maldito he'i. Ha la oguejýrõ jepe peteĩ ángel o cualquiera ou opredika otro ndaha'éi la ojepredika va'ekue la Yahshua omombe'u va'ekue, maldito upéva, héẽ. Angaipa to'a hi'ári. Jeliapa toñetrensa tyerakúpe he'i, ikeguaja. Penemandu'áva hína. Ha upearã ha'e oñemongeta jey hendiekuéra upépe. Ohechaka jey chupekuéra que no ha'e oho. Ha upévare he'i, ha'e he'i voi. Ikatu hag̃uáicha he'i, este, che ahí ajapo la che evaluacion'i he'i ani ág̃a tuichaitei ni apia ni mba'evéti he'i, ha upéicharõ ha'e opillágui la oho porã ha'ese ahí aja. Ha upekuévo oikuaave jey kósa, omombe'u jey chupe umi discípulo de Yahshua, ha'e ko péicha akue la ñane maestro péicha akue péa he'i akue péicha. Añetéiko he'i la apóstol Pablo, ndehechaséita chupekuéra oñemongeta upéva. La, igustoitéiko ñahendumi upéva, así que atere'i aitikuaase chupekuéra upekuévo, jahecha mba'épa aaprende ahí. Oñemongeta apóstol Pablo, Pedro, Santiago, Jacobo hína. O teologa he'i. Ambohasa chupe la tere'i upekuévo hína che ja anotáma hína. Bárbaro, ya. Qué bárbaro. Y bueno, y upearã ko ha'e la ojupi aja, upéva ko che ajapo ko aclaración porque upéicha he'i ñande la kuatiápe, kuatiañe'ẽpe, ñamoñe'ẽ opaichagua reína, ápe ojevoleapa cherehe la Biblia nde, che mareareáma hína chemandu'avéima mávapa la aleágui hína. Jahechami upéi mba'e jojatopa. Héẽ. Versículo 3-pe. Penemandu'ápa ha'e oraha hag̃ua Títope? Títope. Ha he'i pe Tito jepe oho va'ekue orendivéipe he'i. Ha'éngo griego, ha'éko gentil convertido hína che, injertado aja. Ndaha'éi de sangre israelita pura. Héẽ, ha ni chupe ndoovligái umi disipulokuéra oñesirkunsida hag̃ua, he'i. Héẽ. Ha jepe oĩramo kuri falso ermáno, he'i, oñemoermáno gua'úva he'i oike va'ekue kañyhápe, ikatu hag̃uáicha omangea orerehe, mba'eichaitépa roguata tekove sãsópe Yahshua-ndi. Ikatu hag̃uáicha oremoinge jey ikatúrõ la ileipekuéra, he'i. Iya che irũ. Mba'e la oiko ave? Ñaha'ãmína jahechami ñande texto Biblia Vin, upe ñamoñe'ẽta, jaexplica porãta leesẽrã jey español ñe'ẽve he'íva ko. He'i, Sin embargo, ni siquiera a Tito que estaba conmigo, siendo griego, lo obligaron a circuncidarse. A pesar de los falsos hermanos que se infiltraron secretamente para espiar nuestra libertad que tenemos en el Mashiach, Yahoshua, a fin de reducirnos a servidumbre. Ha! Guaraníme yo mba'éicha kuri ja'éva, omangea ese falso hermano-kuéra, oñeha'ãmbaite hikuái omboliga jey chupekuéra opractica jey hag̃ua la ileikuéra. Umi falso hermano mba'e la opractica va'ekue? Oñecircuncidarã ha oguardarã la obra de la ley umíva penemandu'áva. Ha entonces ha'ekuéra justamente upearã voi ogueru ahí Títope aja. Katu hag̃uáicha oje'aclara porã pe tema la mba'éichapa ha'e ombo'e hína ha mba'épa ha'e ombo'e la umi gentil kuri pero oñekonvertía Yahshua-pe g̃uarã aja. Ha opa jaexplikáma kuri ko'ãgui oikoha ko'ã ñandéichante ahí hína. Oiko, una vez que oñekonvertía Yahshua HaMashiach oguarda la mandamiento, los diez mandamientos-kuéra, ha oadora Yahweh-pe, ja ndaha'evéima gentil sino ciudad, oreko peteĩ ciudadanía israelítama ja. Ya oñeinjertáma. Según Romanos capítulo 11, ¿sí? Versículo 17 ha Romanos 11, 24. Olivo ka'aguýkuri ko'ág̃a oñeinjertáma la planta natural del olivo-re ha oipytéma pe hapo, he'i. La planta natural ko, olivo natural ko Israel. Ha la hapo, Torá, mandamiento, todos los pactos y la promesa, ha osimbolisa Yahshua avei, ha'etéma. Pero bueno, upéva otro estudio jey. Oĩetéma. Entonces jahecha, ápe la iñinteresante, mba'e, mba'e he'i ko'ã apóstoles discípulo de Yahoshua ojotopa va'ekue Pablo-ndi la Tito-re. No, nopenái hese, anínte, porque mba'ére nopenái hese la, mba'ére ápe noĩri en juego la discusión de la circuncisión. Héẽ. Mba'éregua? Porque ñande jatopáva kuri kóa ko ko káso péa ojetratáma oĩ kuri. Hechos capítulo 15-pe. Ha upépe kuri la penemandu'áva ha upépe oikóti reunión guasu ha oanalisa hikuái ko'ã tema la acerca la ñekytĩ'ĩ rehegua, circuncisión. Ha upépe kuri osẽ ko'ã ojapo peteĩ análisis hikuái noikotevẽi ra'e la gentilekuéra oñekonvertía oñesirkunsida porque lo mímonte orresivi la Espíritu Santo ha la Espíritu Santo ko ha'e la sello de la garantía del nuevo pacto. Entonces, creyendo en el, en Yahoshua HaMashiach, guardando los mandamientos en el corazón, adorando a Yahweh y teniendo al Espíritu Santo, ese es el sello del nuevo pacto. Ha upéva jatopa Ezequiel 36, oĩna, 36, 27. Marãpa la Espíritu Santo jareko jakumpli hag̃ua la mandamiento-kuéra. Ha mba'éicha jaike la nuevo pacto-pe, upéva jatopa Jeremías 31, 31, 33-pe, ha upéi Hebreo 8, 10-pe jey. La nuevo pacto-pe jaike arã ñande, lo mímonte ñande gentil ñañekonverti vove, jaikéma hína con la ley en nuestro corazón, la nuevo pacto-pe. Ha upépe oiko ñande la israelita según Efesios 2, 12, 13. Ha upépe jaikóma ñande ciudadano israelita. Así mismo es. Entonces ñande jatopa kuri pe Hechos capítulo 15-pe, no. Anivépe ñerairõti, anive oiko discusión-ti, ha ja anivénte ñamolestáti la kua ko cuestión de ñekytĩ'ĩ ko circuncisión rehegua ko'ã gentil oñeconvertívape. Sino he'i hag̃ua chupe oñeatende hag̃uánte de alimento impurokuéra, penemandu'áva, ni ho'u tuvy, carne de ahogado, pe amóa. Ha entonces, Hechos capítulo 15-pe oĩgua. Este, chami mba'e partetépa opa la ojeproclama ra'e. Atopase upévape justamente pe he'ihápe y pareció bien al, al Espíritu Santo he'i peteĩ parte. Este, moõiko upéva la oĩ ra'e, que algunos han a un acuerdo ñeména Hechos capítulo 15 ame'ẽsetei upévape versículo porque ajapose peteĩ este comentario'i mbyky'i. Este Okañy chamívo. Por lo cual, amén, versículo 19, este, Hechos 15, por lo cual yo juzgo que no se inquiete a los gentiles convertidos, veina, para y gentiles que se convierten a Elohim, nde'íri hína cualquier gentil-pe. Sino que se, que se aparten de las contaminaciones de ídolos y de fornicación y de ahogado y de sangre. O sea, nde'íri chupekuéra sí o sí que oje, ojecircuncidarã. No. Upéva upe léi upéva ndoikéi la ñandéve g̃uarã lo mitã. La ndekatúi mavave, mavave ou este nde obliga eñecircuncida hag̃ua ha eguarda hag̃ua la léi ejesalva hag̃ua, ndaipóriva. Ñande jaike la pacto-pe. Ñande jaike la pacto-pe por el sacrificio y por la circuncisión del Mashiach. Colosenses 2, 11, 12, 13 jaha rei hese aja. Ha oñecircuncidávo guare ha'e ñande ñañecircuncidáma upépe he'i nekotevẽma ñande upe jajapo. ¿Por qué? Porque si no ñecontradecíta kuri la acuerdo apostólico oĩa Hechos capítulo 15-pe, que dicho sea de paso, esto le pareció bien al Rúa, al Espíritu Santo, ¿verdad? Entonces ndaha'eiete hína péva ha'ekuéra iñakãguireínte onohẽ va'ekue aje, sino que upéva la Espíritu Santo voi Yahweh orrevela chupekuéra por medio del Espíritu Santo ani hag̃uáti ome'ẽ la orden ha'ekuéra la ndaha'éiape guive judío nacido, descendiente directo, ani hag̃uáti ha'ekuéra oñekytĩ, ani hag̃ua oje ojecircuncida. Nde ha'éramo peteĩ paraguayo ha ehendu ko programa ha he'i nde roĩtã sí o sí eñekytĩarã, che disculpa. Mba'éicha pio la Espíritu Santo-pe he'i pareció bien al Espíritu Santo he'i. Ha nomoĩri la orden la oñecircuncida hag̃ua. Ha alguno oúta he'i nde no eñekytĩarã. Máva pio upéva ocontradeci hag̃ua la Espíritu Santo-pe. Eñatendemína este mba'ére péva ha'e porque este ramoite ahendu peteĩ inquietud ha ndaikuaái mboýpa okostáta chupe la circuncisión ha ojoperaka'arã ha la operación hepy ha todo un tema anga che. Pero ma moõpeta he'i chupe la ápeta la acuerdo-pe moõ oĩ ápe la peteĩ gentil ndaha'éi israelita ñemoñare judío puro la oñecircuncidarãha, ndaipóri ko'ápe. Pemaña peanalisa porãmína, había sido ra'e ha'ekuéra ontende vai péva ko Hechos capítulo 15 porque he'i péva ojetraduci vaipaite hague. Ojetraduci vaipaite ha upévare nopenái ha'ekuéra pévare. Ha la upéicha erétavango entonces nderejapomo'ãi mba'evete la Bíbliape oĩva porque che ikatu ha'e nde, la Hechos capítulo 15 ojetraduci vaipaite, entonces ikatu ha'e ahí, no, versículo de Mateo, tal versículo, Mateo 29, 18 ojetraduci vaipaite. O ikatu ha'e nde, no, este, el libro de Gálatas ojetraduci vaipaite ha ja. Entonces oikóta, oĩngo la realmente la ojetraduci vai ha upearã ñande ñamyesakã jahávo. Pero alguno ko he'ínema ojustifica hag̃ua peteĩ doctrina la ojetraduci vaiha la cosa. No. Upe he'iháicha he'i hikuái la pe Biblia vine upéva antimachía he'i porque onega la Trinidad. No. No es así, compañero querido. Cada cosa en su debido lugar. Nadie le está negando a Yahoshua HaMashiach acá. Ni che hetáma alee ko Biblia, Biblia israelita nazarena, ni una parte no negai la Mashiach. El hecho de que ahí no figure el bautismo en el nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo nde'iséi que ha'e onegaha al Mashiach. Ha upéva jaexplicapáma kuri. Ko'ã otro Biblia la oĩ vai, amigo. Pero péa ko cásope, péa ko, ko discusión de Hechos capítulo 15, ¿cuál fue el veredicto final? He'ígo, mba'e la, mba'e la Espíritu Santo ome'ẽ chokua, mba'e la discusión. Circuncisión, ojepracticapaite hag̃ua la ley ojereko hag̃ua salvación. Ha mba'éa upépe la resolución final. ¿Qué fue lo que se mba'e ha'ekuéra oora, oayuna, oñerreuni ha mba'e mba'e la resultado final? Que ndaipóri ni una parte he'ía este que la ouha de parte de Yahweh que sí o sí oñecircuncida'arãha ko'ã, ndaipóri. Ndaipóri. O si no he'i chupekuéra ani upévape, upévape jamoĩ chupekuéra, porque mba'ére nde entendé'ã la circuncisión ko'ág̃a ojapo umi judío puro, de sangre pura. Ha umi judío oporocircuncida ojesegi hag̃ua la ileikuéra, oñenacionaliza hag̃ua lo mitã ha mba'e. Tiene, tiene validez territorial, emoĩ chupe, para, para adquirir la ciudadanía judía, israelita, terrenal, ko'ág̃a nde eho Israelpe, sí. Upéva he'íva ku lo mitã la ekae porãvo chupekuéra nde aceptátarõ upépe eñekytĩta. Pero la Biblia-pe ndaikatúi nde'íri nde la erovia hag̃ua, ereko hag̃ua salvación, errecibi hag̃ua Espíritu Santo ha eike hag̃ua en el pacto de la, en el nuevo pacto nde eñecircuncida'arã, ndaipórigua. Ndaipóri upéva, la nde eike hag̃ua la nuevo pacto-pe ha ejesalva hag̃ua ha epractica hag̃ua la ley, sí o sí eñecircuncida'arã. Ndaipóri. Aníke lo mitãti, aníke péicha. Ha mba'ére upépe mba'ére upépe ndocircuncidái, mba'ére upéicha umi apóstoles nde'írima upépe Pablo, pe, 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 ma'ẽmi, heẽ, ma'ẽmi péva ko Tito, péva griego gentil convertido, péva ja, jakytĩta. Mba'e, no, ndaipóri upéva. Mba'ére, porque ha'ekuéra ontendéma. Ha upévare oĩ nde elee'arã pe Hechos capítulo 15 ahecháta el apóstol Pedro voi. Ha'e ohecha hague omombe'u mba'épa, mba'éichapa oñemanifesta la Espíritu Santo umi gentile-kuérape aja. Ha ha'ekuéra noikotevẽi oñecircuncida. Ha lo mismo toreko oike la pacto-pe. Pero la judío sí. La judiokuéra si, descendiente de Abraham he'íva ku oúva hese hína, ha la de sangre pura si, ha'ekuéra oñecircuncidase, oñecircuncidáta. Pero upéva otro tema oĩ aja. El apóstol Pablo oĩ he'i la circuncisión eĩrõ circuncidado ha neĩrõ ndovaléi mba'eve hína he'i oĩ ha'épa. Ojo con eso. Entonces, che upévante la atokase kuri péva ko tema, ikatu hag̃uáicha japyta tranquilo. Poporandu va'ekue hína pobre persona aja, moõingaiko ovendéta hymba vaka hína ojekytika hag̃ua ndaikuaái mboýpa ovaléta chupe la ijoperación. Ikyhyjéta oĩngo ko'ãngo ndaha'éi cosa ijapóne aĩ. Apéi otra cosa, la circuncisión ko rabino la ojapo ande. Mba'éicha pe ohóta nde ñecircuncida acá cualquier lado rei neikuaái máva. Pa orekóti pacto de sangre hína. Ha ñandéko la pacto de sangre pe jaikéma por medio de Yahoshua. Cuidado con eso, cuidado con eso, pa otro tema hína ryke'y. No, che ko ha'esénte. No, la upéva ko jadiscutíta, che ahekáta peẽme la versículo, amoĩpaitéta peẽme la versículo la este ndoikói arãha la ñande ndajajecircuncidavéima arãha. Mba'érepa? Ha ja'émango hína ko'ág̃a jahávo. Colosenses 2, 11, 12, 13 pe he'i porã ñande Yahshua ni ñande jañecircuncidáma va'ekue he'i. Ha entonces nde enegátarõ upévango nde enegáta upéicha nde la emanóma hague Yahshua ndi ha erresucita hague Yahshua ndi. Enega nde marã upéva ahí la enegárõ nde ejecircuncida hague Yahshua ndi. Cuidado con eso. Eh, así es que ndaipóri che amigo. Ni una parte ndetopamo'ãi que los discípulos de Yahoshua obligaron. No, no, ese debe ser una mala traducción. Acá no dice que ellos le obligaron y le circuncidaron a... No, ni siquiera he'i. No, no penái hese. Así es que ya estudia'imi ahí un poquito este Hecho capítulo 15. Ha versículo por versículo hemaña porã la tema allá. Ha upépe he'íta nde que ndaipóri hague la, la acuerdo que, que, que ojejapo va'ekue upépe, este solamente era que Ha'ekuéra oñatende la alimentación, ndo'úi arã tuguy, carne ahogado, pe amo aja, pero ni una parte nde'íri sí o sí, pe circuncidada tu ñande la gentilekuérape. Topytánte tranquilo he'i. Ha nemokorasõ ndurukutukutu oĩngo la ko'ã hína porque la pe persona ohenói va'ekue oporandu va'ekue hína ngo oñekebrantáma aja. Porque la oimérõ oĩ porã he'i la ñande jajapóta ongo che ndaipóri problema añapymíta hese he'i. Avendéta la che mbavakami ha ajapokáta la operación he'i, pero che amigo ndaha'éi upéva ñandéve g̃uarã. Ndaha'éi. Este, ani ñembojepy'apýti. Ani evende la ne mbavakami emokamby'úva tu la ne familia, che amigo. Este, he'i oĩngo pe Hecho 15, 24-pe, Por cuanto habéis oído que alguno que ha salido de vosotros a los cuales no dimos orden, os ha inquietado con palabras perturbando vuestra alma, mandando circuncidaros y guardar la ley. Hecha, oporoperturba rei, porque péva nosẽi pe orden, nosẽi ni uno de los apóstoles, ni siquiera del Espíritu Santo. ¿Por qué? Porque son gentiles convertidos, chamío. Ndaha'éi israelita puro. A lo mejor nde israelita puro, judío descendiente ojapóta, a lo mejor ovaléta nde hína, porque nde judío aja, de sangre pura, pero ndaha'éi la ápe che la ha'énte, la peteĩ ndaha'éi ápe g̃uarã, este, ndikatúi ojeobliga oñemoinge como doctrina. Upeichaite hína. Este, mboýma ñaha ñande aravópe, che ja opa jeytama oĩ, igustohaitépe oĩ. Bueno, japytáta upéicha upépe. Por lo menos ya ñeme'ẽma en cuenta ya que este ko'ã discípulo-kuéra, Pablo oho oñemongeta hendivekuéra, omba'eporandu, ni upépe nde'íri chupe hikuái oĩetéma. Ja ecircuncidapaite katu ñande péape ai porque péa noĩri circuncisión. Upépe jajotopa hína upéicha oñeime hína versículo 4-pe, Gálatas 2, 4-pe japyta hína. Este, porque la umíva ñande jajapo jeýramo he'i ha la rojapo jeýtama la umi falso hermano orembo'éva roike jeýta la circuncisión-pe ha oñembo'e jey va'erã la oñecircuncidávape ocumplipaite jey hag̃ua la ley, entonces oĩ jeýta esclavizado-pe. Porque ndaha'éi upéva la tema. O sea, la obra de la ley hi'ári hína, pues ndaha'éi la ley pura de Moisés-nte hína, ha'ekuéra ombojehe'apaitégui. Upévare he'i, Ni, ni, ni por un momento cedimos a su, en su, en sumisión a ellos, para que la verdad de la buena noticia permaneciera a favor de ustedes. No, he'i, no, oñentregaiete chupe, ndaha'eiete la roobedecéva chupekuéra hína la iporo ojecircuncidáta ko'ã gentílepe ha ojeobedece hag̃ua chupekuéra hína. Héẽ, ndaha'éi la upéicha hína. Upévare he'i oime umi ojapo va'ekue upéva ha oĩ va'ekue ótro tiémpope he'i ja upéva ótra kósa mba'e, versículo 4. Upéva ja ko'ág̃a ja opáma upéva he'i. La oiméramo yma dirigente mbogue oike mbogue kóvape ojesirkunsida, upéva oñemoĩ ótra kósa. Péro la upe riréma ha gentil jeýrõngo ndaikatúigui. Este, más bien he'i, al contrario, cuando vieron que se me había confiado la buena noticia para los incircuncisos, he'i jey voi peve, igual que a Kefa para los circuncidados. Ma'éna he'i ohecháva katu hikuái la oñekonfia hague che rehe ikatu hag̃uáicha araha ko mba'e porãite ambue oguakue jáchogui umi noñekytĩrivape g̃uarã mávagui, umi gentilekuéra. Entonces oñekonverti ave hína, oñekonverti hag̃ua, oconoce hag̃ua la, kua he'i incircunciso he'i jey, nde'íri que a los gentiles me tengo que ir a circuncidar, ndaipóri ave. Así es que otra cosa, porque upe Pedro-pe omyangekói akue ha omondo akue umi oñekytĩ akue apytépe, avei este oñemyangekói Ha che mondo chéve umi araha hag̃ua ko ñe'ẽ umi noñekytĩri ave, noñecircuncidái ave. Porque el que actuó en Kefa para hacerlo enviado de la enviado de la circuncisión actuó también en mí para hacerme enviado a favor de los gentiles. Ya? Ha péi he'i ohechávo guare hikuái la oĩha chendie ha chepytyvõmaha ha roĩmaha de acuerdo este Santiago ha Pedro-ndi ha este Juan-ndi he'i ko'ã niko ha'ékuri la umi principales dirigente ha ha'ekuéra ombohasa ore ipo. Ha upéva he'ise ke ore kompañeroha ha noĩriha dividido. Ikatu hag̃uáicha ore roho ropredika umi noñekytĩri ave ha ha'ekuéra katu opyta opredika umi oñekytĩ ave. He'ínte oréve ikatu hag̃uáicha oremandu'a umi mboriahukuérare, upéva roñeha'ãmbaite ha che añeha'ãmbaite ajapo tembiapokatúpe. Ha upépe ja oĩma, upépe ñag̃uahẽta. Sí, no hay ni una parte donde al final le, le circuncidaron a Tito ni a otro gentil. Eh, porque el que actuó en Kefa para hacerlo enviado de la circuncisión, actuó también en mí para hacerme enviado a favor de los gentiles. Y cuando percibieron el favor que se me había dado, eh, Jacob, Kefa y este, eh, Johanán, Juan, eh, Pedro, este, Santiago y Juan, quienes tenían reputación de ser columna, nos dieron a Bernabé y a mí la mano derecha en señal de compañerismo, ¿sabes? Para que nosotros fuéramos a los gentiles y ellos a la circuncisión, ¿sabes? Solamente nos pidieron que nos acordáramos de los pobres, cosa que procuré hacer con esto. ¿Eh? Moõi ave la orden la oho hague oho ocircuncidapaite la gentilekuéra. Ndaipóri. Así es que mi querido oyentes, tranquilito, ni pejepy'apy, lo mímonte peime, pejeroviágui Yahshua HaMashiach-re, pejapóve la inmersión, la bautismo, en el nombre de Yahoshua HaMashiach, he'i peve circuncidado con él, y sepultado con él en el bautismo. Jaikéma la nuevo pacto, jarrecibi la Espíritu Santo lo mímonte. Así es que jaiméma la pacto nuevo-pe, con la, cumpliendo los mandamientos establecidos para nosotros en estos tiempos. Oĩetéma. Péve ñamog̃uahẽ guéicha ñane rembiapo ko aragua ha jajotopa jeýta vokoiete ndepéva ko pene programa ha'éva hína Ka'ay ha To'e. Roy Emilio Vázquez pene myangekói kuri jajotopáta vokoiete nde. Maiteípa, shalom, shalom.